Nci seus? Seus prontus? Beni benius o beni torraus a chini est giai beniu is atras bortas a custus atobius cun is autoris sardus. Seus arribbaus a s'urtimu apuntamentu. Dulcis po custa po custa torrada, nareus, poi chi est in s'atongiu ddu torraus a fai. Giai chi est s'urtimu apuntamentu podeus fai finas unu bilanciu, nareus, narendi chi eus tentu unu grandu sucessu, sa beridadi. Sa sala est sempri prena, is autoris ant fatu bellus interventus, nd'ant chistionau is giornalis e sa comunicatzioni, nareus, e duncas podeus nai chi est un'idea chi at funtzionau e is autoris in sardu, in lingua sarda o de argumentu sardu, praxint e interessant ancora. Seus arrennèscius a portai is piciocheddus puru. Is piciocheddus de iscola. Chi no fiat pagu, eh. Chi no est pagu, gràtzias a Valentina puru. Duncas, una bella idea chi at tentu unu bellu sucessu. Dulcis in fundo, dd'eus a nai, eus lassau a Mario Puddu po custu ùrtimu atòbiu, chi po chini no ddu connoscit est s'autori de cuddu tomo de enciclopedia, ddi nau deu, de su ditzionàriu de sa lìngua sarda, a colori arangi, arangiu, chi est unu tanti aici, ddui funt unus centumilla fueddus, giai cuindixi annus de traballu po ndi depi arregolli fueddus de sa literadura chi ant publicau is sardus in sardu, de dònnia fueddada de Sardìnnia, duncas unu traballu de macus. Come in politica, no? Ma nde balliat sa pena. Prima nci fiat s'editori Franciscu Cheratzu de de sa Condaghes si nd'est depiu andai chi tenit un'atra presentada in un'atru logu e femus chistionendi de custu ditzionariu e issu m'at nau chi est su chi si narat in italianu un caso editoriale, su ditzionariu de Mario. Poita seu narendi custu? Poita chi unu connoscit pagu pagu su mercau de su libru in sardu e cantu librus si comprant e si ligint in Sardigna, scit cantu est malu a traballai cun su sardu e a publicai in lingua sarda. Epuru custu ditzionariu at tentu una grandu arrennescida. E at girau in is iscolas, in is cursus, is iscritoris in lingua sarda dd'ant spaciau a fortza de ddu controllai, de ddu castiai. Po si nai cantu est utilosu, cantu serbit a chini scriit in sardu, a chini 'olit imparai a scriri, a studiai, insoma, una una aina e una faina de grandu profetu po sa lingua sarda. Custu est Mario Puddu. Custu ditzionariu fiat fatu totu in sardu. Su libru chi presentaus oi però no est su ditzionariu, ma est custu, chi est sa sighidura, nareus, de custu traballu, sempri a pitzu de sa lingua sarda, de totu is fueddadas de su sardu, de dònnia bidda, de totu sa literatura literadura chi est bessia in sardu, totu scrita in sardu custa puru, cumenti su ditzionariu etotu. Atru no ddu sciu cantu, una bella pariga de annus de traballu po ndi depi boddiri, arregolli totu su chi est bessiu in custus annus e est sighendi a bessiri, poita gràtzias a Deus cosa nd'at bessiu ma nd'est bessendi ancora sempri in sardu e Mario est sempri aciungendi, arregollendi, curregendi e tirendi. E imoi est bessiu cust'atru tomu de enciclopedia, custu puru birdi cust'orta, chi sighit custa faina de Mario, scusate, custa faina de Mario, custu traballu de boddidura, nareus, de totu su sardu. Custu puru deu creu chi siat destinau a tenni su propriu sucessu de su ditzionariu, poita sa manera de traballai de Mario est sempri cudda, e giai chi s'atru at tentu totu custu sucessu, deu creu chi custu puru, torru a nai, siat destinau a tenni su propriu sucessu. Ma prus de ndi chistionai deu de custu traballu, pensu chi siat s'autori etotu a ndi depi arrexonai, si depi contai su contu de custu de custa grammatica. Duncas deu non mi stentu ancora, si 'ongu s'apuntamentu chi est a sa prossima aventura, nareus, a sa prossima torrada de presentadas chi eus a fai in s'atongiu. Torru gràtzias a totu is su personali de s'assessorau e totu is collegas chi ant collaborau e ant agiudau po fai custa custa bella faina, a s'assessori chi apu intendiu custu mengianu at nau chi nci dda fatzu de mi nci acostu, o chi no, saluda tui po mei a totu is presentis, a totu is presentis e a totu is autoris e is ascurtadoris chi funt bennius a custus atobius. Immoi passu su su fueddu a Mario Puddu chi s'at a contai calincuna cosa de prus a pitzu de custu traballu.